စစ်မြေပြင်အနေအထားတွေအရတော့ ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးမှအောင်မြင်ချဲ့လို့ရမယ့် အရွေးဖက်ကို ရှိပါတယ်။ သို့သော် ကျွန်တော်တို့ဘက်ကသေချာစဉ်းစားကြည့်ရင် ဒီနယ်မြေအရ ကျယ်ပြန့်လာတယ်၊ ရန်သူကိုမောင်းထုတ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာထက် ပိုပြီးမှအရေးကြီးသောအောင်မြင်မှုအာမခံချက်တွေကို ကျွန်တော်တို့ဘက်ကစဉ်းစားဖို့လိုတယ်။ ဒါကြောင့် သူတို့ဘက်ကို ကိုယ်ကတိုက်တဲ့အချိန်မှာ သူကမခံနိုင်လို့နောက်ဆုတ်သွားပေမဲ့ တစ်ချိန်ချိန်မှာသူကပြင်ဆင်ပြီးမှပြန်လည်ထိုးဖောက်ဝင်ရောက်လာတာလည်းဖြစ်နိုင်တာပဲ။ ဒါကြောင့် ဒီယာယီအားဖြင့်နယ်မြေရရှိမှုတွေထက် ပိုပြီးမှသေချာတဲ့ အာမခံချက်ရအောင်လည်း စစ်ရေးအရရော နိုင်ငံရေးအရရော ဆက်လက်ပြင်ဆင်ပြီးလုပ်ဆောင်သွားဖို့ပိုအရေးကြီးပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruhan sór Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruhan sór Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorómor. Aijja óilde 31 tarík, 8 mac, 2024, goillí deri. Toi yián uggwá video dahá zadde, zibá niki Mog sobbonot sai uzi cók asé, Temiya Naing. Toi ítattú dase zibá Irauddi asé, Saddam Thana cók, íbaye dase interview goijjé de, sual juab goijjé de eriya. Uggwá video TikTok banaiyé de dahá zar, fottí gurufot duñrar. Toi onora hás gorí video wa kúliyóre só. Hoilé sátor mazé zedún Rohingyar mastor ókkol, elómdar ókkol, koumor lidar ókkol de asó, Mog bagir power ore, Mog bagir bolore, Mog bagir force ore házir no beinna tarif goró de ítara. E video wa foila sátor mazé kúliyóre cúndor gorí fúni só. Toi video mazé íte juab diyé de ín beci hothínor sáte goríyóre, feçor bútore, matár bútore gólai gólai hotáre endilla gorí juab diyé Irauddi midiyare. Toi onora zune no buzó de asó, ítara foila sátor mazé ítar ciyara gán só, zeéndilla niki yar age interview goillé, hondilla fohóror sáte gorí, hondilla ecára goríyóre de asé, interview dito de. Temiya Naing íte. Aziya hondilla goríyóre íte, feçor bútore gorí, nam mukore hala gorí, mani, zeéndilla niki ze honó jinis hára felailé, yátoba bol kélar mazé gol háile, zeéndilla maincór ciyara ói zagói, yó de asé aziya ítar ciyara gán saiyóre onora foila sátor mazé buzí lo. Mor Rohingya báiyain ókkol, Mog bagi hoittene zitte Arkanor zobinor mazé yíanot eriya. Toi ar de asé, ítar ciyara sailé onora buzí faribá de, Mog bagi hoó de íba Arkanor mazé dóra háiye, Arkanor mazé lorair mazé ziti no fare, faribó de yían no dekér de etolla, ítar de asé aziya juab diya loi, ítar ciyara loi hoin loi giyé de yían. Te ar hás gorí, main hotá óiye de zun Mog bagire baf dhakóiya asó, Mog bagir tarif goróiya asó, Mog bagittú eén power asé de, Mog bagittú eén kuwot asé de, aziya e kuwotor zibá niki zimmadar Temiya Naing asé, íte interview diyé de ín te onora cúndor gorí buzó mastor ókkol, onora age cúndor gorí buzí só, bad baki añí ekkená gorí onorare de asé, añí ziín Rohingya báiyain no buzó de asé onorare baiththá gorí buzái di. Toi Temiya Nainge hoódde, hoóde Arkanor zobinor mazé larái hoóde íba sérai óigiyé goi. Zuab dedde hondilla gúrai gúraiyóre, hondilla hol gorí gorí, buzí nofaré de éilla gorí onorá só. Hoóde Arkanor zobinor mazé larái sérai giyé goi. Toi sérai zonor fore hoódde, hoóde añáráttu zobin yíanor mazé thiki fara de, thiki fari de éndilla torika loiyóre kucíc gorí fara foribó. Buzí faro né onorá hoiddín hotá? Yar age hondilla hoiyé, yá hondilla hoó só. Toi hoódde, añára zodi yá Arkanor zobinottú ducmon ókkolóre mariyóre zodi hóçai faridde óito gilé yó, abar hoóde ítara bol bóraiyóre añáráre mariyóre Arkanor zobinottú cáçai nofaré fán gorí fara foribó. Buijjó né mor Rohingya báiyain ókkol? Ebar Temiya Naingor interview onoráre baiththá goríyóre buzái diyum diya. Toi lamba gorí hontará buzíba de, zune niki Mog bagir tarif goró, Mog bagittú endilla power, añára Rohingyattu ín nái. Bol noóile boli hone dóitto hoiyé, kuwot zomana gorí hodin dhangi amoli asé dé, moloir namot hodin zoli asé dé, eñte Kuranor ayat fori añárar amam maincóre dase confuse gorí fela de, Kuranor ayat uggúa cúruttu lamba gorí fori baade dase hoiya noiya fotowa di, kuwot zoma foribó, en foribó, on foribó hoi fotowa de dua, ítara tuáñrare hoidde. Cúndor gorí buzó, Htwe Maing Naingor interviewttú Arkan loi félaiye hoddé no né, tuáñrar maar neke, te aziya ítar interview ibáttu buzí so. Íte hotá hoiyé de ína baiththá gorí buzá diyum né, te lamba gorí tuáñra buzí so, yar age interviewr mazé juab hondilla diyé, aziya hondilla diyé. Kuwot zomaiyóre lorai gora fore né naki kuwot ze zagar mazé niki zar hók añzi giyé goi, zar maa boinaindóre rape goijjé, zar right ore dase gaib gorí félaiye, zar zominore loi félaiye, zaga yíanor mazé tíyaiyóre kuwot zomaiyóre mara fore de né, mariyóre ziti fare de yían dase, aziya ítar interviewttú buzí faro goi. Mor Ruáingar dase jahel moloi ókkolor de, jahel mastor ókkolore hoidde. Gom munore no. Buijjó né? Kuwot zomaiyóre ze zagar mazé mara forer, e zagar mazé zomaiyóre aziya Mog bagi óran óiye né no, onora interview ibáttu buzí so goiya. Buijjó né? Salam alaikum, hotá de beci ói giyói. Te eçé dase dahá zadde WhatsApp group or mazé Mog bagir ziín niki misá asá hóbor hodinore banaiyóre tulé de asé, Mog bagir Pasuka ziba Kainsuka asé, ar dase Kuramara Reng ziba asé, ítar page or mazé ziín banai banai foto hodin bana, ar hodin dase ek zagar foto háñt zagat bana, toi ítara hodin leké, iínore dase buzái di social media r mazé uldha sida, ki nam hoó de, eddok, intu hóborottú buzái dile addok gale taniyóre buzái dibo. Te endilla gorí óiya noiya hóbor hodin Mogor, Moge leikké de hóbor hodin, Mogor midiyat leikké de hóbor hodinore báñgi diyóre Ruáinga koumor dase matá asé de íno añárar amam báiyaindor íin matár demak íno hái feler. Mor báiyain. Ziín monnúr mazé sang sang roer giya wa foóila ebbar dase bilor fúañr mazé bandíyore daháilo, rosí loi loi. Abar dase góñçiyola ziyán niki bilding asé, giya wa thawar uggúa banaiyé Mondur thonor. Yían mazé aní abar foto mariyore ar hodin dahár. Íin loiyore dase tuáñra Ruáingare engorí óiya noiya báñgi diyore dase demagot dahái felodde. Mor báiyain, essát Mog hoór, essát dase Mog bagi maijjé hoór, essát militeri maijjé hoór, íin maincór demak engorí kiyólla hoódde mor báiyain. Zuún onorá dekór baindá. Foto to ene onorá muúntu leká ín no tuliya. Ruáinga báiyain de duñrar din tu saiyóre hoiddúa. Toi íin dase zuún baindá asé, un Mog koum militerir mazé goillíl na. Mog koum militerir mazé goillíl, un ítarar fúañti giyé goi. Mogor fúañti lorai óiye mottor, Mogor fúañti juain óiyore ódode Ruáinga marer. Thaimor uore bidiyo banaibálla buli, ítara dase ódode hoór suor kúli, rosí bañdí, bidiyor mazé aiyér militerire surrender goráibo buli hoiyé ekkán. Te ar dase hodún Ruáinga mazé mazé golai de, un Ruáinga honnún, zuún tuáñra juan ókkol niki Arkanor zobinottú rifuzi boni táikke de, un to sang sang dóri dóri ore gaib gorí feler juan ókkol, íin na. Íinore e muk hoór suor kúli, óiya noiya gorí di, baade banaiyóre tuli dedde. Te mor báiyain yián hoitó saidde, Moge hoto dóilla misá asá lekér din sóge dekódde no né. Te eçé aziya dase social mediar mazé e Mogor peijottú aní, ar dase foto toto aní, óiya noiya hoi, manúic confuse ói zagói, fán gorí kiyólla himmot báidor. Mor Ruáinga bái, mor Ruáinga mastor edde moloi, ziínor matár mazé Mog goillé tuáñrare hoóidde, sobor goró na. Arkanor zobinor mazé tuáñrar dóilla, ziín jahel moloi edde jahel mastor asó, tuáñrar dóilla jahelor thaim ankorib fúrai zaibói goi mor báiyain. Buijjó né? Tuáñrar thaimó fúrai zaibói goi. Buijjó né? Mogor taarif gorá ekká mon goró goi né? Arkanor mazé Ruáingar maiye asóli morotfuain biyai de une goríyore daháibo de thaim aibó. Tuáñrar Mog baba ókkol zeilla niki aziya Htwe Maing Nainge interview diyé de fet kóñra fán goríyore, endilla endilla thaime thaime ítara hoibó de un tu fúni faribá. Tuáñra to honó Ruáingar gín biccác no goríba. Folana zagat maijjé, dosana zagat edún Mog bagi maijjé, edún dóijje, ín biccác no goríba. Moge hoibó de uggúa thaim aibó. Sobor goró. Ruáingar mattúno endilla Ruáinga asóli morotfuain biyai de asé, buijjó né? Ín Arkanor zobinor mazé beca beci mehénnot gorónne, thaimor uore incálla dekí aibá. Assalamu alaikum. Allah, Allah, Allahu, Allahu Akbar. Añárar juwan Arkanor zobine zai lorai gore nizor hókolla. Añárar juwan Arkanor zobine zai lorai gore nizor hókolla zai. Ono juwan boi no táiko kemor bútore zai. Ono juwan boi no táiko kemor bútore zai. Allah nan loi lami zogói, Allah nan loi lami zogói jihador moidan. Allah, Allah, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allahu Akbar. Ono juwan lami zogói Arkanor moidanot. Nojuwan bái gairot gore, nojuwan bái gairot gore, aijjó táikko de beci, refuji kemor goijjai goijjai, sor ma boinor kúci, hái re ma boinor kúci. Nize yar toiyari goro, hái re, nize yar toiyari goro, azadi loibolla, nize yar toiyari goro, azadi loibolla. Ar nojuwan boi no táiko refuji kemot zai. Ar nojuwan boi no táiko refuji kemot zai. Ó bura moijja hoçé zargói, ó bura moijja hoçé zargói, Arkanottu ai. Bura moijja hoçé zargói, Arkanottu tai. Añárar dua goijjé añárar lai, añárar mujahedin bái. Dua goijjé Ruáingalla mujahedin bái. Mujahedor duare Allah tui kobul gore, mujahedor duare Allah ye kobul gore. Sóiyi mujahed óile Allar forman, sóiyi mujahed óile Allar forman. Allah ye modot dibo gabi modot gan, Allah ye rahan gori dibo gabi modot gan. Ó nojuwan boi no táiko kemot goli, ó ulama boi no táiko madrasa kuli. Jihador talim dogói keme keme goli, jihador talim dogói keme keme goli. Sanda tule, sanda tule dec faiyum ne, sanda tule dec faiyum ne, ar lekafora hodin táibo, sanda tule dec faiyum ne, lekafora hodin táibo. Lekafora gori bator zedin aiye, zedin azazi loiba buwari faile, zedin azazi loiba buwari faile. Gondu zodi tumi faso, gondu zodi tumi faso, are zodi ham no tá, Rohingya zati fonna fori ki hajot goriba? Fonna foro cúñço boro, fonna foro cúñço boro, zigin óiyo atiya doro. Fonna foro cúñço boro, zigin asó atiya doro. Nojuwan lami zogói jihador moidanot, nojuwan lami zogói jihador moidanot. Mog Bormaye falasi gori nela de decotti, Mog Bormaye falasi gori nela de decotti. Ó Rohingya boi no táiko refuji kem goli re hái. Ó Rohingya boi no táiko refuji kem goli. Arkanolla, Arkanore nam diye de Rohingya zati. Ehón Mog Bormaye hári lorgói cúnar Arkanot goli. Ehón Mog Bormaye hári lorgói cúnar Arkanot goli. Ó Rohingya ki saiyo lo hadot hadot. Ó Rohingya ki saiyo lo AK-7, AK-47 loiyare hadot. Arkanot golo goi ma boinor bodola loito. Arkanot goli zogói ma boinor bodola loi. Rohingya zati gairot gore, Rohingya zati gairot gore, nojuwan bái begairoti boi táiko gore. Lami zogói jihador moidan, lami zogói jihador moidan, asé atiya loi. Allah nan loi lami zogói jihador moidanot, Allah nan loi lami zogói jihador moidanot. Ma boinore házar házar, behosiri ma boinore de de bumbari. Rohingya zati kemot gore gore gundagiri, kela goror gundagiri. Nizor zatir bodnam nore, nizor zatir bodnam óile añára zaiyum boi fosi. Ma boinor bodola loito golo dhai dhai bandi. Ma boinor bodola loito golo dhai dhai bandi. Ó nojuwan gairot gore, ó nojuwan gairot gore, boi táiko keme. Asé atiyar hadot loi golo Arkane. Asé atiyar hadot loi golo Arkane. AK-47 hadot loi loi, AK-47 hadot loi loi. Mujahede boni loi loi, golo Arkanor zobinot. Are asé atiyar bandi Rohingya golo moidanot. Allah nobi jihad goijje, Allah nobi jihad goijje Mokka Modinat. Añára Rohingyar foros óiye Arkanor jihad. Añára Rohingyar foros óiye Arkanor jihad. Nojuwane zedún asó, nojuwane zedún asó, fonna ola zedún asó, lami zogói jihador moidanot. Boinor kemot goli Rohingya nojuwan begairot. Aire, nojuwan bái boin no táikko, nojuwan bái boin no táikko kemor duarot. Háli maiya saiba tuáñra. Háli maiya saiba tuáñra. Maiya morot cámil óiba. Maiya morot cámil ói mujahed boni Arkanor zobin goliyaré lorai goribi. Tóile faibi tuáñra Arkanor zobin. Azazila toiyari ó Rohingya musolman. Añára kala nan di de háire salam. Kolmar bota yuraiyum bái cúnali Arkan. Kolmar bota yuraiyum bái cúnali Arkan. Sinamare, sinamare baindí Kuran, sinamare baindí Kuran mukolle kolma. Arkanor cóhid óiye musolmanor jonnot tán. Arkanor cóhid óile faiyum le jonnot tán. Háñci háñci jonnot zaiba.